Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ningaka cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi enda munyi ku aku, aku tetap datai sagi bisi peluang becherita merindang kita. Ngambi ke bisi dinga nyadi ke datai dekenatai ke aku ke lemai tu. Kira dikena kitai ngerebah kediri ninduk kediri betul agi pia ku aku ngambi ke nyamai mata tinduk lebuh kitai ke bedinga ke cherita neh. Nyadi penatai aku ke lemai tu peninga ka nampung ke kita. Cherita ngelambai ba tusun ke 40. Nah. Nantu iya. Nyu udah tusun ke 40. Nyadi tusun ke 39 cherita tu deleka ka aku nangka bala anak ngelambai. Mayuh sida tu. Ngelambai empu enda enggau kenu ko. Sida tu laban ke udah umbas iya pemesai bala anak ngelambai tu. Ka bambi kebuah ngagai entara menua sida iya enggau menua munsuh. Laban maya sida ke kia suba meda buah enda chukup mayuh. Ari nya sida tu ka bambi kebuah. Nyadi dulu suba amat apai indai sida iya enggau. Tang sekali tu orang ketuai enda enggau sida iya. Sida apai ngelambai nyempu ke enda enggau deh. Kenu ko. Nyadi bala sida ke bukai bisi bala sida tungau, sida utung, rimung, kila bisi magang enggau. Kenu ko dia. Tang mengelambai ke enda enggau. Ya. Nyadi anak sida ngelambung, sida subuh, sida mancha nya pan bisi menggau. Kenu ko. Tang enda sebut orang ditu nama anak sida nya. Laban ngelambung subuh enggau mancha tu menyadi tuai ngelambai nya suba deh. Bela udah bisi anak magang nya. Nge ngelambai nya pun nyu udah besai jubang nya. Nyau udah 20 taun kati ku enda besai deh. Tau endar nya deka arap ka enti ngayau. Tang laban sida tu tadi kenu ko ukai ka ngayau. Ka ngambi buah. Nyadi sida tu laban nemu menua munsuh sigi agi jauh ukai te sesemak entara menua dia. Ari nya sida tak nadai belalai nyau kachuh sida iya ka ngambi buah kia. Ngagai emperan sepiak bukit mah ke menua munsuh tu. Kenu ko sida nyu chapuh. Enda berati ke utai ke baruh din. Enti sida iya sigi berati ke. Enda patut sida tu enda meda langkau orang deh. Orang nyu belangkau dia. Nya meh baik nasib. Kitai enggai meda orang. Nyadi kenu ku cherita, maya nya sida maga ke nganti dia udah ninga, ninga sida kachuh. Hah. Nya iya. Pia deh ko maga. Legi inspek enti besatup enggau aku. Pia deh ko maga. Empai nemu kitai sida tu. Pia deh ko maga. Enti iya udah besatup bepantap enggau kitai nya baru sida iya nemu diri. Nyadi berani enda sida iya enchuri buah kitu. Ila ukai buah tu aja da kereja ke sida nya. Nya sigi munsuh. Pia deka maga bejaku enggau bala sida dia. Mayuh ga sida maga tu ke ka bambi ke utai ke iya. Kenu ko iya. Nyadi sida iya amat ngipa dia. Nyadi datai sida iya kira nyau semak amat. Nyau udah nadai jalai ngerari kediri nya laban ke Tak rindang endar sida ke berandau gaga ke menua nya mayuh buah. Dia meh sida tak enda berasai tetegah maga iya ke dulu kenu ku cherita nya. Dia meh sida ke dulu enti ukai tak tegah baka nya tak tegah maga enggau duko iya. Peda udah iya ke bala anak ngelambung asai iya ke dulu tu. Iya ke kena nya. Nyadi mati aku pia deh ko anak ngelambung. Ninga siko nya tak madah kediri mati nemu sida tu tadi ngipa sida tu ti nya. Dia meh bala ke bukai lalu ka nguji ngelaban kenu ko. Nyadi bekeni ku sida ka ngelaban enda alah orang orang ke udah bisi gi runding. Bisi gi akal. Kenu ko. Nyadi meda bekenya Jubang tu tadi kenu ko cherita iya nyu puchat kelat gama tang rari kediri enda ulih. Iya lalu madah ngemai belanda ngemai bala sida rari. Nyadi bisi orang ke nembiak baka Jubang nya laban ke endang sigi agi tegal enti ngerari kediri ulih rari kenu ko. Tang anak ngelambung udah kena tadi, udah mati. Ya. Nyadi enggai nyadi ngelaban agi bala sida iya kenu ko. Laban enda sigi enda telaban ke orang nya. Orang nya nyu orang ke udah nemu runding akal. Nyadi sida tu tadi sida Jubang laban ke tulang nembiak iya pasal rari. Enda sida maga nya tegagai ke iya tang enti bepantap alah sida Jubang nya laban iya. Nyadi kenu ko cherita dia meh bala maga tadi meda bala sida ngelambung sida Jubang mayuh rari sida lalu ngagai naka ulih. Nyadi bala sida ke enggau nya tadi kenu ku cherita bisi ulih bala ke iya ke enda tegal agi belanda. Bisi ulih sida maga. Tang anak ngelamai ulih ngerari kediri pama ga anak ngelamai tu iya iya rari tegal iya. Nyadi kenu ko mayuh sida ulih ngerari kediri tang bisi mendua tiga iko sida iya ulih sida maga. Nya nyadi lari sida tu tadi tenda bapai enda bindai kenu ko. Dek nemu udah ngalih bukit sepiak kitu. Udah nya sida iya ni mulai ngerari kediri niki bukit nya. Udah niki bukit nurun bukit sepiak ba emperan baruh nyin ke rumah baru sida iya udah pindah kin. Nya meh kebuah bala sida Jubang tu berani te laban rumah sigi enda jauh baka nya. Kenu ko. Nyadi maya. Sida Jubang tu ke ngerari kerempu anti iya manjung ari sepiak tu deh enda dinga betul lindung bukit nya. Tang anti udah datai ba tuchung bukit nurun ke sepiak anti manjung lapa buh enda dinga. Nya. Nyadi kenu ko sida tu ke manjung laban ke nyudah sengah-sengah niki bukit ngerari kediri tadi. Enda entu nyarih nal panjung nyu baka ke panjung betundi enda dapat manjung agi nyu majak kerempu ka rari. Jubang pen bekenya meh. Majak ke empu ka rari. Panjung iya nyunak nyari iya. Nyadi ninga bala sida ke rumah iya kena enggau deh. Ninga sida manjung. Puu gaga amat sida nya pia deh. Angka mayuh buah ulih sida nya. Nya eta nyu rerauh. Pia deh ko sida ke ninga da baruh din nya. Kumbai gaga ke buah angka nya mayuh ulih sida iya. Au nya utai ke digaga ke utai ke dipanjung. Pia deh ko sida enda ibuh sida enda ibuh ke utai baka nya. Nyadi kenu ko cherita, bala sida maga tu tadi gaga amat meda orang nya tak rari. Tet gagai sigi enda telaban ke sida iya pia ne. Sepi nyu lemi tulang maga, iya maga tu niki bukit enda nentu nakai iya belanda baka nitih ke orang nya. Hah kapa ngagai sida iya. Awak ga iya ka lari nya, iya ke udah ulih aku tu pun bisi dibai pulai pia deh ko maga. Ila sida iya sepi iya. Anti sida iya agi kitu. Pia deh ko maga. Tu enda jera sida tu deh. Pia deh ko maga. Nyadi maga enda tegagai ku orang nya kin tadi. Iya pelalu mulai kerimpu baru ngagai langkau endur sida ke nganti nya. Kenu ko. Nadai entu berumban tudah ke mulai kerimpu kia. Laban kebuah enda berumban, munsuh sigi temu enda ngelaban sida iya. Udah rari takut deh. Maga tu maya pemesai tu, tubuh maga tu kenu tu. Ari nya, mih bala sida Jubang ke enda enda ka ngelaban tadi, takut meda pemesai nya. Nyadi bala sida ke bukai iya ke sama rari enggau Jubang tadi kenu ko bela udah ngilah tuchung bukit nya laban ke enda seretai pengerari iya baka nya. Sapa ketegal agi dulu meh. Nyadi sida maga kenu ko iya lalu mumpung pala iya ke ulih nya tadi lalu dibai iya pulai bala sida iya umbas tu pia deh. Bulih buah mese tu pia deh ko. Maga deh sida nya dini buah ke baru labuh iya ke nya meh ulih sida. Maya sida datai da suba amat nadai ambih digumpul orang. Nyadi tu meh sida bulih buah tiki ke sida iya ke nadai laban udah tutuh orang. Kenu ko nya ati maga ne bangat pedih amat. Nyadi kenu ko cherita bala maga lalu mupuk mulai kediri. Udah bulih pia ne ko. Nyadi leka kitai dulu bala maga tu ke pulai. Diatu kitai nyu ngenang Jubang tadi laban iya ke dulu agi ngerari kediri. Iya datai derumah kenu ko laban sida enda jauh udah niki bukit nya tadi turun ke bukit emperan tekilik kin eh ngilik emperan nya enda rumah sida iya. Sida berumah ba enda jauh ari entara menua nya ngambi ke nyamai laban ngelambai tu enda rasuh penguning tu ngayau. Iya enggai jauh ari nya semak pia ne ko iya. Nyadi Jubang ke ngerari kediri nya tadi kenu ko cherita. Lalu datai derumah, iya pen nyu enggau sabak-sabak madah ngagai apai iya, Munsuh, munsuh, munuh kami. Pia deh ko Jubang tadi. Yah, dini ke munsuh ke ngelaban kita deh. Nama deh tak agi idup deh. Pia deh ko ngelambai. Bisi, bisi mati bala laban munsuh. Pia deh ko iya. Nyadi sapa ke mati nya? Pia deh ko ngelambai. Nyadi Jubang kenu ko cherita semina sempat nyebut anak anak aya ngelambung. Pia deh ko iya. Te nya aja meh. Udah nya iya lalu enda nemu ko nyu bendar iya nyabak madah ke reti betunggal iya meto enti anak ngelambung nya. Ninga utai ke munyi nya kenu ko cherita. Iya amat deh nya Jubang. Pia deh ko ngelambai. Kati ko bula neh. Peda deh pendiau kami tu. Pia deh ko. Nyadi enda lama udah nya orang ke dudi agi ari ngela ari Jubang lalu datai madah ke munsuh. Nyadi anak ngelambung udah ulih orang. Bisi bala bukai ke ulih. Pia deh ko. Nya baru ngelambai tu tadi nemu amat utai ko Jubang. Dia mia tadi lalu bambi ke sangkuh enggau ilang tangkin iya. Kenu ko cherita nya, iya tu nadai bepadah ke orang, enda bepadah ke orang laban sapa ke nemu enggau meh. Sapa ke enda nemu enda enggau pia ku iya. Nyadi enti nitih ke iya ngelambai tu nyau nyau enda ga umur iya tai iya biak agi ari sida ngelambung. Tang iya maya dipadah ke munsuh iya tegal. Nyadi enti da rumah dia enda dipadah ke munsuh enda iya tegal. Pama bisi munsuh disebut iya tegal nyadi iya lalu angkat kenu ko. Nya meh sida iya meda maya ngelambai nya ke ngering diri penegal iya kenu ko cherita. Nyau baka orang ke bujang biak meh. Nyadi bala sida ke bukai enda ulih nitih ke iya kenu ko. Nyadi tak iya nya aja ngagai munsuh iya ke disebut sida Jubang tadi. Nyadi peda iya datai ba sepiak enda berasai nurun bukit entara menua nya. Peda iya amat bisi bekau, bekau orang ke rari. Nyadi bekau sida ke munuh anak ngelambung nya pen bisi dia. Bukai anak ngelambung aja bisi ba piko sida iya mati kenu. Nyadi ngasuh ati iya ringat agi. Kenu ko cherita. Nyadi iya pen tak belanda amat tak belanda amat iya ngagai nitih ke bekau munsuh nya. Nyadi kenu ko cherita iya nitih ke bekau munsuh enda munyi enggai ke munsuh nya rari. Nyadi bala sida. Maga iya ke mulai kediri tadi kenu ko cherita. Laban ngasai kediri menang meh maya ke besatup enggau munsuh ba pun buah din tadi. Sigi enda berumban mulai kediri laban dikira sida nadai munsuh ka ngagai. Nadai orang nya berani datai kitu. Sida iya penyudah rari. Pia deh ko runding maga. Salah sangka maga nya. Enda lama udah nya kenu ko cherita dia mia malik ke belakang peda tak siko munsuh nitih ke sida iya bala sida maga tadi mayuh kenu ko. Apuh nya iya au kadai ngayung diri kitu pia ko maga nya laban kitai nya. Kediri aja berani enda iya iya tu. Pia deh ko maga. Nyadi kenu ko cherita, bala sida iya ke bukai bisi udah ngelala mua ngelambai nya. Nyadi bisi ka ngengeriut pendiau sida iya. Bisi ka mansang ka enda kenu ko. Nyadi meda sida iya ke nya, Ndeh lapa deh. Nya meh utai ke disatup eh, utai ke baka nya. Pia deh ko maga. Nama nyu ka surut mansang kita nya nyu baka undang. Pia deh ko maga jako enggau bala iya. Nyadi maga tadi laban ke enda jugau. Legi deh meda laban aku. Pia deh ko maga nya. Maga lalu ngkechit ngagai ngelambai tadi. Iya enda nemu. Enda nemu nya ke ngelambai maga tu. Angka iya enda kala meda ngelambai tang bala orang ke bukai nya. Bala sida jaung, sida bantan, sida ayuk nemu orang nya kenu ko ngelala orang nya nya. Nyadi sida junup ba rumah pigo nya. Pan bisi meh nya udah ngelala. Ngelala lalu nemu rita ngelambai nya. Nyadi sida iya bela gegetar bela takut tang maga nadai penakut kenu ko. Nyadi maga lalu kechik ke mua mansang kia. Nyadi besai tubuh maga tu. Nyadi seduai iya sama besatup dia. Pala ke dipegai maga tadi leka ke dulu kenu ko. Naka pemedih ati ngelambai nya meda pala nya ke baru udah leka ke iya nya meh kira iya ke bulih nya pia ko laban iya megai nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya bala sida ke gegetar takut nya tadi kenu ko bisi menua tiga iko ke mansang enda mansang enda kia laban ka ngerari kediri malu ninga jaku maga. Ka mansang kia takut meda nya tak ngelambai sigi utai kena alah sida suba. Nyadi enggai nyadi deleka kediri ke maga. Dia meh sida lalu mansang nyaup maga ngelaban ngelambai nya kenu ko nya. Nyadi sida ke mansang kia laban ati ke sigi enda berani. Nadai beleman laban ngelambai tetawih ngelambai enggau ilang nya udah sida tebeleka. Pala sida iya laban ati takut. Enti kitai kayang-kayang sigi anang laban munsuh. Semadi ati deh mutus amat baru deh tau mansang. Iya ati ke kayang baka sida nya enda sigi temu nganyung diri. Nyadi nama deh kenu ko cherita meda bukang sida nya udah kediri. Dia memaga enta deh tengsai ke bulu siga tang asak amat mia. Ngelaban. Ngelambai dia. Kenu ko cherita, endur iya nyakap ngelambai entak ke kaki iya. Amat teka ampuh tumbit iya. Masuk tanah ke entak ka. Ha ukai nya bisi beselipar bekasut nadai nya. Nyadi kenu ko maya nya iya perlu bepantap ngelaban ngelambai tadi. Nyadi ngemaga kenu ko cherita duko ke dikena iya nya. Duko ke kena sida iya ngemuah niki buah laban tu ukai ngayau agi ke maga nadai bai ke terabai maya nya. Kenu ko nya. Nyadi sida maga tu bepantap ngelaban ngelambai tadi nyu bendar sida ke bukai pia mega sepi utai enda alah nyu majak ngelari kediri orang ke udah ngelala ngelambai enda entu ka. Tang bala orang ke debai maga sida serumah iya nya ke bendar ngelaban ngelambai dia. Nyadi mayuh sida enda berasai nyu ketepak laban ngelambai kenu semina maga tu aja kelia. Lama iya pupuh ngelaban maga. Nyadi maga tu tadi pantap sedu iya enda ga kena lanchat diri ke maga laban maga tu nemu belindung enggau kayu sebelah nya. Nyadi ngelambai enda ibuh kira selalu ke kena tawih siko enggau duko tang meh ngelambai kenu ko endang baka iya ke mantap ko getah mantap ngelambai enda entu ka masuk. Nyadi meda tak pedih enda dipantap siko nya iya tak nadai runding bukai. Enti bisi peluang ngelari kediri tak rari dulu tu laban perengka ke dikena aku ngelaban iya empai chukup enda debai pia deh ko ati din. Tang enti nadai peluang enti ku rari agi udah ku lagi laban iya pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita maya nya seduai lama diri bepupuh nyadi bala maga ke bukai nya udah. Ninggal ke maga. Laban meda maga pen pedih ngelaban nya anang agi sida ke bukai pia deh ko. Nyadi maga tu lalu ngira ka ngerari kediri. Em. Nyadi nama deh silap mimit kenu ko cherita ngelambai tadi iya palung kechet ka ngerari kediri tang laban ngelambai endang sigi lanchat tang meda iya udah. Jauh enda engkechit. Dia mengelamai lalu nikau ke sangkuh benung iya. Engkechit deh. Nadai endur nyilat nya ga engkechit rari. Nyadi sangkuh ngelamai betul amat tang ngena tengan belakang iya perlu ngelentik bumbus ngagai dada ke sepiak. Iya lalu udah maga tadi. Mati aku tu pia deh ku iya. Nyu enda nyarih panjung madah diri mati. Nyadi bekeni ku iya madah kediri mati, bala iya udah nadai ninga. Orang udah jauh ngerari kediri. Kenu ko cherita, bala maga enta deh. Nyadi maga mati, bala ke bukai pen mayuh mati dia, mati laban ngelambai siko aja. Kenu ko cherita nya. Nyadi bala sida iya ke rari enta deh iya ke ulih rari nya meh sida iya. Bekenang ke maga nya din. Bekeni enda meh maga nya ngelaban ngelambai nya pia deh ko. Anti melaga maga tak menang megi ga. Tang anti maga nya alah bisi hari kitai rumah kitai kitu deh serang iya nya baru ila. Pia deh ko sida iya. Tang ngarap ke maga nya mujur meh ngelaban munsuh nya tadi siko aja ga nya pia. Nyadi bala sida iya bukai mayuh udah rebah meda sida tu tadi. Maga nya ke empai tadi agi bendar bepantap enggau ngelambai. Nya ke dikarap ke sida iya. Tang nya diatu maga nya nyu udah mati. Sida enda nemu nya mati. Sida agi barap ke maga nya ulih menang ngelaban ngelambai. Nyadi sida ke mulai kediri tak berandau nadai ngetu berandau ke ngenang maga nya. Enti iya maga nya nadai datai. Danti kitai legi. Nyu umbas iya penyauh. Mati maga nya. Tang anti maga nya mujur ngalah ka bisi maga nya pulai ngemai pala iya legi. Pia ku sida. Nyadi nyu kira ke enda dedinga mari endur nya umbas iya penyauh kenu ko. Anti sema munsuh siko nya ngagai legi. Dedinga sida iya ngagai nyamai meh sida ngelalai kediri pia deh ko. Sida lalu ngetu dia. Nganti maga. Nya. Nyadi da enti sida iya maga nadai ke datai. Enti sida maga nadai ke datai. Nyau umbas iya, sida ke nganti maga meda ke nadai datai kenu ko. Kira sida iya kada enda mati maga tu. Pia deh ko. Nyadi leka kitai dulu. Sida iya ngumbai maga nya mati. Diatu kitai nyu ngenang ngelambai ke udah iya ke nikau ke sangkuh, nikau ke sangkuh ngagai Maga tadi. Maga nya udah ngelentik ngetat ke madah diri mati, iya lalu mumpung pala siko nya kenu ko. Nyadi nyau enda entu ulih bai iya mayuh diri pala nya. Enda entu ulih bai iya siko aja nya laban nadai chukup ke jari kenu ko. Endur iya mulai kediri ni agi iya ngemai pala sida. Sida serumah iya ke mati enta deh rumah rugin deh pala anak ngelambung nya debai iya pulai kenu ko nya. Nyadi nama deh baru setengan jalai iya mulai kediri kenu ko cherita nya baru orang ke nitih dudi ari belakang datai nyadi iya nya udah pulai. Apoh ni iya deh ngelambai pia deh ku sida lapa udah laban deh ambih. Uhh pama aku nikal ambih. Aku enda nikal ngapa enti empai ambih. Pia deka ngelambai. Tu iya ke pegai aku sigi tu. Tu endang pala raja sida iya meh tu. Pia deh ko. Tu ke penudi iya ke belaban enggau aku. Iya ke rari ke ulih ngerari kediri. Nasib iya agi ka idup ila ngiga iya. Enda iya entu panjai enda umur deh. Pia deka ngelambai. Nyadi iya ke rebah. Ba endur kami ke bepantap din agi bisi din nengah nyadi ngemai laban aku nyu ngemai pala bala kitai ke udah debai sida tu pia deh ku ngelambai. Nyadi kenu ku cherita sida iya lalu pulai begulai enggau ngelambai. Nyadi pala anak ngelambung ke debai munsuh te udah debai pulai. Pala ke bukai pun udah debai pulai. Nyadi sida iya sama mulai kediri kenu ko. Lalu betemu enggau bangkai bukang bala anak sida enti tadi pan debai pulai. Nyadi ngelambai ngemai pala munsuh iya ke pala maga meh nya. Iya ke debai iya. Nyadi orang bukai kenu ko cherita nadai mai pala meh. Nyu berinan ke bala bangkai bala anak sida iya ke bisi mati laban sida maga tadi. Tang sida senang ati laban utai nya udah tebalas. Kenu ko. Nyadi dudi hari pengila lusa kitai napat nya kin pia deka ngelamai taja pun tu udah tebalas. Aku pun enda mepuh ati laban temu agi sida tu kitu ila. Laban sida nemu kitai nyu semak ditu pia deka. Munsuh nya ke bendar enda nemu sida semak dia nya. Tang mah sida tu ke ngambi buah kiya tadi nya ke ditemu bala maga nya. Nyadi nama deh sida iya pulai endang baka ke ngelama tu disengai manah bala anak sida ke mati enti tadi lalu dulit ke sida iya nyadi timpuh ke ngetah ulit ditimpuh manah udah tembu ketah ulit kenu ko cherita sida iya pan lalu bisi runding ka ngemai. Ngelamai nya ngiga rumah sida nyekin laban enggai nyadi enda dibalas utai ke begitu pia deh ko. Enda ibuh dibai kita aku tu pia deh ko ngelamai. Enda dibai kita mansang kin aku tu laban tu enggai nyadi enda dibalas peda orang ke mati laban sida iya. Tak. Anak kitai. Pia deh ko. Enti tak kitai ke tuai tu mati angka begi ga. Nyadi utai ke dilaban sida tak enda miak. Lapa nya iya besatup enggau aku deh. Ni iya deh raja sida iya tembu meh. Pia deh ko ngelambai. Tang kitai mansang kin tu ka ngiga laluh. Angka bisi laluh ke enda dipumpung. Nya minta pumpung, nya sigi digiga tang nganti nya meh. Sigi nganti ulit ku udah. Tu ulit tu udah, kitai enda sigi kin bai aku. Pia deh ko ngelambai tadi bejako ngan bala sida iya. Kenu ko cherita, nyadi ngelambai endang sigi amat ka kin. Leka ke dulu sida ngelambai tu ka bebalas kin, ukai bebalas nama tu. Tu nyu bekin kitu sida tu. Nyadi ditu kitai nyu ngenang bala sida. Ganai sida sulung sida luyuh sida chambai kenu ko iya ke ulih ngerari kediri. Nyadi nyu pengelama sida iya nganti dia sida meda maga nadai datai. Mati meh maga tu. Nya orang ke dikarap kitai iya ke dikandal ke ngemai ngibun kitai lebih agi lebuh maya ke besatup enggau munsuh maya kitai ke ngayau mulau. Tang tu iya nadai datai sigi amat mati nadai meh orang ke dikarap kitai enti baka nya sunyi baru meh kitai tu baka ke udah. Pia deh ko ukai nyamai ngiga orang ke ngering maga nya enti nya nyau amat mati laban orang. Pia deh ko ngan nyadi enda amat lama orang nadai datai. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida iya nadai nganti agi laban dikira anang sigi amat udah mati. Maga nya. Nyadi sida tu kenu ko Jaung tu nibuh kira laban ne sigi udah bala Jaung Bantan enggau Ayuk te iya ne sigi udah ngerari kediri ngagai rumah sida Pigo kia begulai enggau orang dia deh kenu ko. Nyadi maga tu tadi sigi rumah kediri ke dibai orang ke ka ngemai ngiga wi kin suba ngiga lalu ngiga buah meda bekau munsuh ke bisi. Nyadi maga tu orang rumah kediri. Tang maga udah mati bala ke ngemai berita pulai ke menua sida Gandai sida Sulong Luyuh enggau Chambai nya. Nyadi datai sida nya de menua sida ba rumah sida din kenu ko sida becherita pasal pemati maga. Mati meh nya enda dipeda kumbai sida depadah sida mati laban sida enda meda sida udah rari deh enda meda. Nyadi sida ke de menua din bala sida maga de menua enda pechaya ke jaku sida gandai. Nadai orang ulih munuh maga nya. Sapa mensia ke bisi kering agi ari maga. Pia deh ku sida iya. Enti iya ke mensia baru hari tu nundi diri nya. Kada ne maga nya mansang ngagai sida ke rumah kin deh. Iya mau orang ke beberani baka maga nya tegal. Pama iya enda liat ati enda iya ngira orang ke mayuh sigi serang ke rumah siko aja nyadi meh. Kitai ke meda pengering penegal maga nya. Pia deh ko bala sida ke derumah dia iya ke tinggal iya kena enggau. Angka amat ga pia deh ko sida gandai laban iya ke peda aku maya kami ke empai rari bendar enda iya bepantap ngelaban mensia siko nya Iban. Tang pedih endar iya ngelaban nya dipeda. Kena bisi kena Iban nya dipantap iya tang enda puri. Pia deh ko. Sida gandai tu nusi ngagai bala sida serumah din. Eh gila kita nya. Enti kena pantap maga nya dek meda tak mesai betih kayu ke mesai lengan mesai betih nadai mesa nya enti maga nya nyimpung iya. Anang ga tubuh kitai mensia. Ukai nya ngering kayu nya. Enda patut maga nya. Enda telaban ke enti siko sama siko. Pia deh ko. Mih 4 5 iko mansang ngagai maga, maga nya enda surut. Iya kita enda kala meda maga ngelama tu pia. Pia ga ko sida serumah nya. Engka amat munyi kita nya. Ndai ka kami tu ngelaban jaku kita. Pia deh ko gandai tang utai ke dipeda kami tu. Utai ke tusi kami tu utai ke dipeda. Nyadi iya kena dipeda kami enda nemu nusi tang enti maga nya amat agi idup manah nya ngambi bisi ngiring kitai ngemai kitai dudi hari pegila lusa. Nyadi enti nya bisi pulai kitu sema maga enda nitih sida ke rumah kin kitai ngemai maga nitih kin ila enti datai pia deka bala sida gandai. Nyadi kenu ko cherita eh enda ibuh da bai kita maga nya. Nama meh kita ngemai iya udah titih ke iya peda deh. Ti empai enda nitih nya nyu udah datai enggau kita iya. Maga nya kumbai ne nganti orang nya. Pia ke ku sida iya. Nyadi sida tu ngarap ke maga nya agi idup. Nyadi bala sida gandai pan enda memeda iya ke mati enggau idup. Tang meda lama nadai datai nya sida ngumbai mati. Nyadi kenu ku cherita sida dia nyu agi baka ke ngiga entelah. Bisi ngumbai maga mati, bisi ngumbai maga idup. Jam kitai udah temu kitai entelah ulu lungga kelalu semak deh nyu 30 minit. Nyadi peninga au cherita ngelambai ba tusun ke 40 leka ke aku ditu nyadi tusun ke 41 pegila kitai ninga baru. Nyadi munyi ku aku endang selalu minta kita iya ke bedau subscribe ngagai Panggau Pengingat tauka Dian Lina Channel au minta kita subscribe like. Like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cerita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita jam tu. Nyadi nya jar aku. Selamat bejalai ke pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.